Buena nuevamente con otro video más sobre fonética, y en esta ocasión estaremos trabajando el sonido número 3 correspondiente a la vocal U. Es importante, antes de continuar con la explicación, recalcar o recordar a aquellas personas que no se han suscrito a mi canal que lo hagan. Suscríbanse a mi canal, comenten mis videos, denle like y sobre todo activen la campanita de notificaciones para que cada vez que suba un video pueda llegarles sin ningún tipo de inconveniente. Sin más que argumentar, vayamos al video correspondiente al día de hoy. Hoy, como le decía, vamos a estar trabajando el sonido número 3 de la U. Y es importante recalcarle que siempre tengan en cuenta lo que es el enunciado que se encuentra en la parte inferior del sonido correspondiente. Este enunciado o explicación será la clave para que ustedes puedan, en sus casitas, además de la pronunciación que les facilito, puedan ustedes tener la certeza y tener también la capacidad para poder pronunciar por ustedes mismos, siguiendo esta regla que está aquí abajo, que es la clave para pronunciar. Porque acá es lo que le dice bajo qué contexto se va a pronunciar cada vocal. Eso es importante que nosotros tomemos en cuenta al momento de pronunciar, porque muchas personas cometen graves errores en la pronunciación porque no tienen un concepto acabado de fonética. Entonces estamos trabajando este curso, que es un curso único en todo YouTube. Pueden buscar y no van a encontrar una explicación como esta. Así es que ustedes son privilegiados y lo único que les pido es que ustedes puedan compartir esta bendición con aquellas personas que ustedes deseen para que este proyecto sea una realidad. Entonces, recalcamos, acá dice suena como A en combinación con la O. ¿Cuál suena como A? La U. Dice suena como A en combinación con la O. O sea, siempre y cuando la U esté en combinación con la O va a sonar como A. Esta es una combinación y da como resultado este sonido, como se muestra aquí en los ejemplos siguientes. Si nos enfocamos, acá la U está antecedida por la O. De igual forma en los demás ejemplos, sin importar la consonante que le siga a la O, siempre y cuando esté precedida por la O, va a adquirir su sonido como A, porque es lo que está establecido. Y así es como pronuncian los estadounidenses el inglés que usted desea aprender. Así es que es bueno que preste atención, que esto le va a facilitar mucho en su pronunciación. No solamente a usted que está comenzando a hacer un curso de inglés, sino también a usted que tiene mucho tiempo hablando inglés, pero quizás no de la manera correcta. Esta es una oportunidad para que tú puedas aprender a hablar inglés de manera fluido y también de la manera correcta, que puedas enseñar incluso más adelante estos mismos criterios a aquellas personas que quieran aprender inglés. Así que es importante. Y acá vemos algunos ejemplos que tengo acá. Vamos a pronunciar para ustedes. Así es que presten mucha atención. Out, bout, bound, bounder, mound, south, mouth, loud, cloud, douf, council, foundation, founder. Vamos a repetir nuevamente para ustedes. Out, out, bout, bout, bound, bound, border, border, mound, mound, south, mouth, loud, cloud, douf, council, foundation, founder.
Algo que le quiero explicar en relación a estas dos palabras que están acá, que es esta combinación de TH, tiene dos pronunciaciones diferentes y les voy a dar ambas para que ustedes tengan pues un concepto acabado en relación a este sonido. Pueden pronunciarle de las dos formas y ustedes le van a entender para que sea más fácil. Esta combinación que está acá, que es la TH, tiene una combinación que puede sonar como F, pero también puede sonar como un sonido entre D y la Z. Y le voy a dar las dos pronunciaciones para que tengan un concepto acabado la misma. Por ejemplo, acá dice south y también podría decir south, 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 south. Acá igual, mouth, mouse, mouth, mouse, mouth, mouse. ¿Entienden la diferencia? Cualquier sonido de estos podrían pronunciarle así en inglés, pero usted le va a entender porque en inglés hay ciertas variaciones dependiendo de la región. Por eso se conoce el concepto como regionalismo inglés, donde hay ciertas regiones donde hay algunas de pequeñas diferencias en las pronunciaciones, pero de igual forma le estaré pues aportando todo lo que esté de mi parte para que usted no tenga ningún tipo de inconveniente cuando le sea necesario poder hablar el inglés. Pronuncio de nuevo esta parte acá para que ustedes tengan bien definidos los sonidos. Acá, south, zows, south, zows, mouth, mouse, mouth, mouse. ¿Se entiende? Está bien definidos los sonidos. Acá está loud, loud, cloud, cloud, doubh, council, foundation, founder. Pronunciemos de nuevo. Out, bout, bound, border, mound, south, mouth, loud, cloud, doubh, council, foundation, founder. Out, bout, bound, border, mound, zows, mouse, loud, cloud, doubh, council, foundation, founder. Pronunciamos por última vez y damos la traducción al español. Out, bout, bound, border, mound, south, mouth, loud, cloud, doubh, council, foundation, founder. Out, fuera o afuera. Bout, combate. Bound, atado o atada. Border, roca. Mound, montículo. South, sur. Mouth, boca. Loud, ruido alto. Cloud, nube. Doubh, capaz. Council, consejo. Foundation, fundación. Y por último, founder, fundador. Esa es la traducción al español de lo que corresponde a esos ejemplos que tenemos de este tercer sonido. Voy a darle nuevamente la traducción al español para terminar. Out, fuera o afuera. Bout, combate. Bound, atado o atada. Border, roca. Mound, montículo. South, sur. Mouth, boca. Loud, ruido alto. Cloud, nube. Doubh, capaz. Council, consejo.
foundation, fundación, y founder, fundador. Aquí hemos terminado con este sonido. Espero que te sea de mucha ayuda. Nuevamente te pido, suscríbete a mi canal si no lo has hecho. Dale like, comenta, comparte y activa la campanita de notificaciones. Así es que será hasta un próximo video.